Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae baqdanae muiqdzaw shardov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, tsawrhaq-euq Zaqmar yafkale-eu garkawv laer mae lawq. Maqtaeq 24 yawzaq 37 nae 39 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Tsawrhaq-euq Zaqmar yafkale-eu-aq, Noraq-euq zir-anr dur taef-a. Noraq lawqlawqma lafkhoer urler ngae nan keuvni, ircuf maqdanq byanlar-euq yawkaq, aqyawfmaf jaqluf dawrluf-eu uqtaf, sheuqdanq jaqluf mae. Ircuf danq byanlar-awr, aqyawfmaf-anr nuisaef ngae keuvni, aqyawfmaf maqsiq-a. Tsawrhaq-euq Zaqmar yafkale ngae khawf, khoerlof-aer dur taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq gar mawr nga lawq. Tsawrhaq-euq Zaqmar pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur yafkale-eu arnan, Noraq-euq zir-anr dur taef-a laer aertaq-euq mae. Noraq-euq zir-anr jov pyeuf yaf-euq garkawv uqshoe gui ghae gar yamawr-eu mae lawq. Mirtsaq khoertav Miqyaer laer aer-eu khoer irnmr jir maqpar sharnoeq-a. Yawqha-euq nuinoeq nuilov, yawqha yawbyawq yawcaer, yawqha-euq nuikhanr daef-eu aryamq lafkhoer, nuima haiq duidui-eu aryamq lafkhoer, Noraq paeq-aq tiqpyaq taef-aer Miqyaer-euq aerdawq narhaq-euq mae. Miqyaer-anr bae jan-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-eu mae lawq. Aqmeq. Khoerlof durni iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf Kalizaq deuq jir heulof-aer sarjax bizif mawf-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur Noraq-euq zir-anr dur-eu garkawv daeqja taq gar mawr nga lawq. Aqyawf yafkale-eu garkawv-aq Noraq-euq zir-anr dur mae laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghawrmawr heulof-aer ngaeqtaq nga lawq. Iqnan khawf mirtsaq khoertav Noraq-euq zir-anr durni, jaqbyawq dawrbyawq byawq-eu mae, mrbar dzaq-eu mae, sheuqdanq dzaq-eu mae, yawqha yawbyawq yawqha nuinoeq nuilov arlawq. Yeqsur Kali-anr jan nar kakhof jeq-anr za mae, mqmaq byav-ir daef-eu jeq za mae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae, mq khoertav aer jawr mae, Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale mae de laer, jan-eu deuq-anr sheuqkhof laf le mae laer aer gar maqjan-a arlawq. Noraq-euq zir-anr jir teulof-aer pyeuf yaf-euq mae. Mirtsaq khoertav uqyaer tiqpov-iq maqyaer haw-aq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer Noraq pyaq-anr jov-aer naeqle-aq, mirtsaq khoertav uqyaer bi yaer le ma. Lawqlawqma deuv-awq laer aerle-euq mae. Khoerngae Noraq pyaq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq-anr Noraq pyaq maeq-euq mae. Miqyaer uqyaer bi yaer le ma jer. Aqduimaf lawqlawqma deuv kar-eu, aqduimaf buq-ir ni, aqduimaf dzeur-ir ni, aqduimaf guiqlanq zani, aqduimaf Miqyaer-euq saeqkhanq saerdov-ar ni mr kar-eu laer cawq ngae, tiqghaq-iq maqtawv ler-a. Noraq pyaq-anr naqghaq-euq mae. Noraq pyaq-anr jaqdoe-eu mae. Noraq pyaq-anr yaeqbawq-aer noeq mae lawq. Iqnan jir khoerlof dur mae lawq. Yeqsur Kali lafkhoer sarjax zif-aer Yeqsur garkawv maeq-eu deuq-anr, Yeqsur sheuqkhof laf le mae, Yeqsur-anr jan-awq hageuf-awq laer aer-eu deuq-anr byae-eu mae lawq. Naqghaq-eu mae lawq. Aer doe-eu mae lawq. Noeq doe-eu mae lawq. Khoerlof-aer mirtsaq khoertav byawq gha caer gha-awr nae daef-eu lafkhoer, Noraq pyaq Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr nae mrcaw-eu mae. Sarjax zif-euq mae. Teumirnae yawpyaq lawqlawqma deuv-awr nae aryamq tsaqlar ngae, mirtsaq khoertav jeqzaq jeqganq dawqtawvluf-euq lafkhoer tiqjeq siqguv tae ur-euq taf, jaq-eu dawr-euq jeq nav-euq tae ur-awr aqyawf pyaq yaef ghaq anrler-awr larghov piqtaeq mae lawq. Khoerngae mirtsaq khoertav uqyaer yaerle-euq mae. Uqyaer yaerle-awr nae, laftav-awr nae uqyaer yaer ma bi yaer-awr lafov paw ghaqlawq yawqlawq navluf ircuf irbyoe bi dovlar-awr nae, bi danqpymq jir ngae nan hawr-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq, yawqha yawbyawq yawqha nuinoeq nuilov yawqha nuikhanr-eu daef daef-eu jaqtaf dawrtaf-eu sheuqdanq dzaq-eu bardzaq-eu, yawbyawq yawcaer lafkhoer daefluf-eu khoer ircuf danqbyan lar nae hawr-eu Noraq pyaq aer-eu tsaqlawr ngaq laer noeqmawr ler-euq mae. Aerkhawf khoerngae nan-aq argui dzeur shaw-awr nae aqyawfmaf arnav noeqpov khawf mqpar buq-ir nya. Mirtsaq khoertav ircuf 40 nan yaer nae gawqjawq gurjeq-eu jawqtaf-aer 50 cav danqgor-eu gar yamawr mae. 50 cav danqgor-eu khoer armyav nan danq-euq nga laer ngeur nar-aq, 150 nan khoerlof-aer taef-aer danq mae lawq. Ircuf cuiv maqawr-ir ni lawq. 150 nan dzaeq-awr nae hawr-eu ircuf tiqpov cuiv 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 cuiv-aer awvle-awr nae Noraq pyaq lawq-awr nae dovle-euq mae. Ircuf 150 nan danqdanq-aer armyav nan-anr danq-euq khawf Noraq pyaq jeqzaq tiqjeq siqguv tae anr uqtaf, jaq-eu dawr-eu yawjeq navluf sar anr-euq baqdanae lawq lafkhoer irshaq maqsaq ni daefmuiq daefdzaq gar yamawr mae. Iqnan gaq-eu iqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf yafkale-eu arnan jir Noraq-euq zir-anr dur mae laer aertaq-euq mae. Iqnan maqpyeuflar nga laer-aq nishawq, nishawq maqpyeuflar nga laer-aq sarpaeq. Tiqnan-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae aertaq-euq byanlar mae iqnyir deuq-or. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali aertaq-euq dawq-anr bae jan kar-euq, Yeqsur Kali aertaq-euq dawq-anr bae narhaq geuf kar-euq, Yeqsur Kali aertaq-euq dawq-anr sarjax zif nae mrcaw kar-euq laer heulof cawq mawf nya lawq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq teulof mae. Yeqsur Kali-anr jan-awq. Yeqsur Kali aqyawf myanr meuq-aer sheuqkhof laf le keuvlar maeq laer aerkhawf maqnarhaq. Yawqha nuinoeq nuilov jaqbyawq dawrbyawq-eu iqnan jir pyeufluf mae lawq. Yawqha nuinoeq nuilov daef-eu, yawqha nuikhanr daef-eu iqnan jir pyeufluf mae. Sheuqdanq dzaq-eu bar dzaq-eu iqnan jir pyeufluf mae nyir deuq. Sartif maqjav-aer pyeuf-eu khoer iqnan jir javluf mae nyir deuq. Arhu zir-anr khaiq-euq lof-aer iqnan heuzir lafkhoer jir khaiq luf mae nyir deuq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale-eu-aq, Noraq-euq zir-anr dur taef-a laer aertaq nga lawq. Teumirnae iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Yeqsur-aq dawq heu ngaeqluf nga lawq. Noraq pyaq lof-aer shaq-eu zanq-eu heu lafkhoer yawdaef daefluf khawf, Noraq pyaq lof-aer Miqyaer-euq aerdawq narhaq kar-euq, Miqyaer-euq dawq-anr taef-aer jan kar-euq, Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-awr nae Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu arnan-anr noeqtmq noeqtmq-aer daef kar-euq. Teumirnae gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf heulof-aer ghaq bif mawf nya. Mirtsaq khoertav aqduimaf Yeqsur Kali jan jan-aer sarjax zif zif-aer daef-eu aryamq lafkhoer, tsawrhaq ghawqmya ghaq maqjan khawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq sarjax maqzif khawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-euq dawq-anr maqnarhaq geuf khawf, iqnan aqduimaf narhaq geuf kar-euq. Yeqsur Kali-euq aerdawq-anr narhaq geuf-awr, Miqyaer-euq dawqkawq-anr laqkhaq caer-awr, Yeqsur Kali nae aertaq-euq dawq-anr jancoer-awr, yawdaef daef-eu zawfjir hawr-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer-euq guiqlanq za-awr nae buq-ir dzeur-ir-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeuf-awr, kakhof-eu jeq ya mqmaq byav-ir daef jeq za-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq-aer jawr-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.